watching this video, please like and subscribe and follow. A few moments later. Pre, angat mo na. Konti. Ang kape mo. Sige, angat mo na muna. Mamaya na yan. O yan o. Dadaan mo lang, pre. Usok yan, pre. Ano, pre? Pansira. Dadaan mo, pre. Angatin mo lang po konti. Dadaan lang, pre. Dadaan lang, pre. Ayan, dadaan lang. Kung biglain. Ayan. Dadaan lang, pre. Ayan, pre. Paano kayo, pre? Dadaan na, pre. Ako, pre. Buksan mo, pre. Bukas yan eh. Nakapatay yan. Kasi nakaano eh. Oo. Dadaan mo Ako na, lang. ako na. Ganito lang, pre. Ganito? Hindi. Isang baba. Tapos Oo. Isang dalawang to. Isang baba. Tapos Tandaan lang. Isang baba lang. Tapos dalawang. Hindi, patabingin na yan, pre. Isang dila. Tabingi. Patas mo.